Mayong gabi diya mga bare. Domingo man ron bare, rest day man ato bare. Ato tirada karon balot na pud bare. Iwa man tay lingaw bare. Malitag balot pa tay duwa na bare kay duwa bare gikayo man sa mga tindira bare. Duwa lang ato bare karon bare. Ato nang isub-sub pang suka bare. Gawas tila gud bare. Grabe, isuga-suka no buyag. Ato bare usban ko na. Ato lang pis kay gawe bare kay mura medyo nadugay kita bare taas-taas pa gid eh. Pila sa nila puti ba? Ato rin kampiyon bare. Puti man. Ibati ang pag ato ng Macau ng kuan bare ay kaniyang tawag ani bare. White bare ba? Limot mo bare ay. Basta mo na bare. Ang bare kaon ta na bare. Grabe mukha og balot oy. Di man kamo mukha og balot. Aron bare tilok na bare. Yabo pang suka sus ka di malasa gini mo dong. Aron bare ato pag nang ipinita bare kay sayang kay sobra bare. Di ato kanon bare. Ato pa bare tanig suka din bare. Grabe ka dagan ng suka gibutang grabe pa kaon na bare. Sus makaon ng puti. Lagi na matulon pako lang. Aron bare at labian bare gitilo ko ay dula mukha og balot oy. Tigid malugay sa bayad gyud. Bare usa na pud bare. Di na pud bare. Dure bare nabali man bare. Sipet matagtut. Bangag bare. Aron bare ato nang giuspan bare. Tadig suka din bare. Sigsig din na siya bare. Parang manggusik ba. Kisup gid aron. Aron bare manatag ka bare juice ta pud bare. Kani bare di ni siya impi bare tanduay bare. Pure juice ni bare lami kani bare. Aron bare dili lang ta bare. Salamat sa review mga bare sa mga followers diya. Salamat inyong mga bare. God bless you mga bare. Bye bye amping mong kanunay bare. Thank you.